Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah jo salam ambo kabake saisi Minangkabau, ka salangkok ganok urang pandanga di kampuang atau di rantau. Sajak dari nan awam urang darai, taruih ka kaum cadiak pandai, nan siak, nan parewa, nan di parak, nan di pasa, di pasia atau di kantua. Pendeknyo, indak basabuik babilang tuah, indak batok baimbau gala, bukan basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh di lingkuang salam kasadonyo. Mano sugalo niniak mamak nan gadang basa batuah, kok salah maaf dipintak, nan kadim hanyo sipaik Allah. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilimu di Tuhan tasimpannyo, kok sentiang tolong dibilai, tando pangulu sandiko. Alhamdulillah, sajak babarapo lamo, kinilah pulo kami baru mancogok manamui dunsanak pandanga. Kami tatiangkan satu paket ceramah adat nan bajudul Syarak Mangato Adat Mamakai, dengan tema Mambina Sumber Daya Manusia Minangkabau dalam Manuju Masyarakat Nan Islami. Mudah-mudahan sarantiang kayu nan kami serak ado manfaatnyo bagi gejolak reformasi nan sadang manggelora di gerbang abad ke-21 kini nangko. Insya Allah. Sidang pandanga nan berbahagia, kalau kito namuah jujur manilai parjalanan sejarah Minangkabau di bidang pambantukan karakter sosial budaya urang Minang, kito akan sampai pado satu kesimpulan, bahwa persenyawaan duo ajaran adat dan Islam lah berhasil menciptakan bingkai kehidupan nan kuat kokoh, batiang kapado daya nalar manusianyo untuak manjawab kondisi zaman nan beredar sacaro sunatullah. Cukuik sudah padoman bersosial ekonomi, manata pamarintahan nan stabil, manjago ketertiban nan mapan, manciptakan pemerataan masyarakat nan adil dalam kemakmuran dan makmur dalam keadilan. Permasalahannyo kini, mampukoh kito menterjemahkan, kemudian menerapkannyo di satiok sektor kehidupan maso kini? Itulah nan dimaksud jo satu pantun ungkapan, calak alah tajam pun ado, tingga dek bawa manyampaikan, sarak alah adat pun ado, tingga dek awak mamakaikan. Dunsanak pandanga nan ambo muliakan, manuruik panuturan para ahli sejarah, Islam baru masuak ka tanah Minang kiro-kiro 800 tahun nan lalu. Sabalun itu, masyarakat Minangkabau lah tarsusun rapi dalam tatanan kaidah hukum nan pasti. Itulah inyo hukum adat di bawah panguasaan para niniak mamak dan parangkat-parangkatnyo. Walaupun bukan di dalam koordinasi satu karajaan sentral, tapi nagari-nagari sabagai wilayah hukum marupokan negara-negara kecil nan bardaulat, mardeka manyusun masyarakatnyo masing-masing di landasan demokrasi murni Minangkabau. Sabalun dan sasudah Islam masuak, banyak faham pernah singgah di siko. Dibao para penjelajah banso Cino dan Hindia, agamo Hindu diperkenalkan dan kemudian dianut, manyusul Buddha dengan beberapa mazhabnyo. Sasuai jo pambawaan urang Minang nan salalu berhati-hati manarimo satiok pambaruan, malah cenderung bersifat sinis dan curiga, mako walaupun kaduo agamo itu ditarimo, tapi nampaknyo ajaran Hindu jo Buddha dianut saparuah hati, ganggam-ganggam baro nan bak mangacak anak anjiang. Sahinggo dengan kadatangan Islam, paham-paham dari daratan Hindia itu hilang cuco aia jatuah ka pasia. Sampai kini, ndak pernah ditamui satu pun bakeh-bakeh bangunan pamujaan samacam candi, kuil, atau pagoda, kecuali satu namo kampuang di Luak Agam, yaitu Biaro. Namo Pariangan mungkin dari kato parahiyangan, tampek badiamnyo hiang atau dewa-dewa, dan Sungayang nan bararti Sungai Hiang. Baitu juo halnyo di bidang kaparcayaan. Indaklah banyak ditamui pandangan hidup nan berbau Hinduisme atau Budisme. Hanyo budi nan bermakna moral itu berasal dari namo agamo Buddha nan memang mahajakan ketinggian akhlak. Dan satu hal nan memang murni berasal dari kepercayaan Hindu, yaitu reinkarnasi, kelahiran kaduo sasudah mati, sahinggo sampai kini pun masih tadanga kayakinan adonyo binatang jadi-jadian, urang jadi babi, urang jadi ula, jadi harimau, dan lain sabagainyo. Malah nan nampak mangkristal di kalangan masyarakat adolah siso-siso kaparcayaan asli nan dikatokan animisme, saumpamo tahayul dan pangaruah arwah niniak muyang, maupun kabaradaan makhluk-makhluk aluih samacam urang sibunian, sigulambai, dan hantu-hantu. Di kayu-kayu gadang, di mato-mato aia, di kuburan-kuburan lamo, di puncak-puncak gunuang dan di rimbo rayo, urang picayo ado bapanunggu, sahinggo tampek-tampek saparti itu sangat ditakuti. Pendeknyo, buliah dikatokan hilang tak berbekas, mati ayam matilah tungau nan bak kabuik ditimpo angin. Itulah nasib agamo Hindu jo Buddha di tanah Minang. Itu sabalun zaman Islam. Sasudah kehadiran Islam, parnah pulo diperkenalkan agamo Nasrani nan dibaok zending-zending penjajah Barat, Portugis, Inggris, kemudian Bulando. Urang Minangkabau manggeliang panjang dengan Kristen. Sahinggo walaupun sampai kini badiri gereja-gereja di babarapo kota di Sumatera Barat, itu hanyolah diperuntukkan bagi warga Nasrani non-Minang sabagai toleransi kebebasan beragama. Namun, palang salib gagal mandobrak palang pintu rumah gadang, satu realitas sejarah nan tak bisa dipungkiri. Di partangahan abad ka-20 kapatang, faham komunisme pun talakik jadi tamu. Sakadar maminjam semangat radikalnyo dalam mancapai dan mangisi kamardekaan. Kemudian dihalau sasudah biduak sampai ka pulau. Jajak ateisme anti Tuhan itu dikikih dari daratan tanah bundo nan mangirok manggungguang doso pambarontakan PKI tahun 65 nan lapeh. Kini timbua satu partanyaan. Apo sabab agamo-agamo dan ideologi nan singgah ka Minangkabau sado alahnyo ditulak kacuali Islam? Jawabnyo tak lain tak bukan, sabab hanyo Islamlah satu-satunyo ajaran nan punyo parsamaan pandang dengan falsafah adat budaya Minang. Kalau dikaji, dianalisa, satidak-tidaknyo ado ampek faktor nan manyamokan persepsi pandangan hidup, sahinggo Islam mandapek tampek di Minangkabau. Malah sasudah malalui proses pambauran, akhirnyo hukum-hukum syarak dilatakkan di posisi nan paliang terhormat sabagai rujukan hukum adat. Itulah inyo pangakuan nan manyatokan syarak mangato, adat mamakai. Kemudian dituangkan dalam deklarasi alim ulama dan niniak mamak di awal abad ka-18 nan terkenal dengan Piagam Bukik Marapalam, yaitu adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Samanjak saat itu, praktislah keberadaan adat bernaung di bawah Islam. Atau dapek disimpulkan bahwa roh Islam mutlak manguasai satiok nafas baradat balimbago. Sami'na wa ata'na. Sahinggo kalaulah santano Minangkabau sabuah negara, mako negaranyo adolah negara Islam. Itu pasti. Dunsanak pandanga. Adopun faktor partamo iyolah visi nan samo antaro adat dan agamo dalam manilai hakikat azasi manusia, di mano kaluhuran budi manjadi takaran jo ukuran. Dalam pandangan urang Minang, martabat manusia itu diukua dari tinggi randahnyo budi seseorang. Prestasi hanyolah manupang harkat, bukan panantu dari nilai sabuah pribadi. Urang kayo nan panyantun, urang cadiak nan bijaksano, urang bagak nan paibo, dan urang rancak nan paramah, itu disanjuang, dipuji-puji, dijujuang bagai mangkuto. Sabaliaknyo, urang kayo nan angkuah, urang cadiak nan khianat, urang bagak nan manggadang, dan urang rancak nan hongeh, dirandah, dilecehkan, disisiah, dipancia, di nan banyak dikatokan urang mantiko. Tadanga ucapan sinis di palanta. Naknyo kayo, selah surang, kami indak ka mamintak. Kok cadiak, kami indak ka batanyo, kok bagak, kami indak ka mangadu, kok rancak, kami indak ka maniru. Cubo pikia. Rusak binasonyo masarakaik ulah dek nan kayo nak iduik surang. Sipaiknyo sarakah, lobo jo tamak. Apo nan nampak diagonyo, kaadilan diborongnyo, kakuasaan nak nyo bali, malah kalau paralu diupahkan mambunuah urang. Asa lai kandak buliah pintak balaku, angan tabuak taragak lapeh, indak piduli urang ka sansaro. Jadilah inyo koruptor manipulator. Asa lai pitih ka masuak, indak diagak hala jo aram. Jadilah inyo rentenir jo lintah darat. Pendeknyo, dunia nak nyo jinjiang di tangan kida, dek tangan suok mangganggam mameh. Itu urang nan tak babudi. Baa pulo kalau basuo urang cadiak indak babudi? Cadiak itu paralu dalam iduik. Tapi nan sangaik labiah paralu adolah urang nan cadiak tahu jo pandai. Cadiak utaknyo mamikiakan, tahu manenggang ati urang, dan pandai malalukan kabanaran. Tapi cadiak sajo indak manaruah tahu jo pandai, namonyo cadiak buruak. Atau kok cadiak inyo nak manjua, kok panjang nak malilik, tingginyo nak maimpok. Si binguang mancilok sabateh paruik nan sajangkah, Tapi mancilok jo mato pena urang maliang di kantua-kantua, bisa iduik tujuah turunan negaranyo jua tagak. Guru makan ka murik tagaruang-garuang rang gaeknyo. Niniak mamak mahalah kamanakan, angku dotor mancakiak pasen, hakim manjua undang-undang. Itu fenomena nan acok basuo, ulah dek cadiak indak babudi. Kadang-kadang ado nan cadiak mambuang kawan, nan gapuak mambuang lamak. Awak sajolah nan cadiak, inyo nan santiang, inyo nan hebat, urang lain pandia sabalik. Ado pulo cadiak indak bisa dituruikkan, bananyo indak manahan bandiang, kok luruih indak dimakan tiliak. Nyampang tibo di pangulu, namonyo kabo gadang tagak di pintu. Tibo di organisasi, katua bakato ciek, tibo bakonsi, namonyo monopoli, kok nyo pamimpin diktator istilah urang. Pantang dikritik, tasingguang labiah bakanai, dicacek tagang mariahnyo, dipuji lapang iduangnyo, indak bapucuak ateh anau. Itulah kalau krisis akhlak manimpo urang cadiak. Kini urang bagak indak babudi. Baa pulo? Karajonyo mahariak mahantam tanah, ka ilia manyirah mato, ka mudiak basensiang langan, salah bana ditinju bulek. Urang bagak paralu ka jadi paga. Tapi kok bagak indak babana, sinan paga makan tinaman bak urang gilo baladiang. Mantang-mantang awak pandeka manyipak sapanuah kampuang. Mantang-mantang bapisau tajam sagalo nak nyo rawik. Dek awak mamacik pistol, iduik manggadang manggaregak, undang-undang dimuncuang badia, hukumnyo baju saragam. Beko, kok tampuak indak bagatah lai, giliran daun tak bamiang, bulu rogek, kuku bakarek, paruah nan tidak runciang lai, di sinan utang babayaran. Budi, sakali lai budi, adolah kompresor bagi emosi di darah urang bagak-bagak. Salero tunggang ka nan lamak, batua. Mato condong ka nan elok, iyo. Itu sunatullah. Sifatnyo manusiawi dan ruangnyo universal. Awak elok baso katuju, muluik manih kucindan, murah pamenan mato urang nan banyak. Alun sengiang urang lah galak, tutuanyo buluah parindu, lenggoknyo mambao rahmat. Itu urang rancak babudi aluih. Tapi kok gagah bana lah awak, rawik elok ruman manggilo, lenggoknyo sapiriang sawah, mantiaknyo Allahu Rabbi, tapi sombong lupo jo diri, mako sabalah mato ndak ka dipandang urang malengah suok kida. Sabab nyo tahu jo rancaknyo. Baalang-alang lamah bingkai ko. Gilo maukia-ukia langik, manari di awang-awang, kawek tarantang disembanyo, pucuak karambia nak nyo raok, taseso alam bakuliliang. Rusak rumah tanggo urang dek lakunyo, rando jo gadih masak kijok, suami urang dijujainyo, jadi cilako di nagari. Dunsanak pandanga nan ambo hormati. Budi kato urang awak. Akhlak kecek Arabnyo, moral etika baso Barat, toto kromo istilah Jawa, adolah kadar nan manantukan tinggi randahnyo martabat seseorang. Itu nan dikatokan sabuah pantun ibarat, dek ribuik rabahlah padi, dicupak Datuak Tumangguang, kok iduik indak babudi, duduak tagak kamari cangguang. Nan kuriak kendi nan merah sago, nan baiak budi nan endah baso. Pisang ameh bao balayia, pisang lidih di dalam peti, utang ameh dapek dibayia, utang budi dibao mati. Dan banyak, banyak pantun jo ibarat, papatah jo patitih, misa jo umpamo, nan malatakkan tarif di harago pribadi manusia. Itulah pandangan adat sapanjang paradaban Minangkabau. Mako Islam pun datang ka Minangkabau. Ahlan wa sahlan ya Islam. Inyo mambao sasuatu nan pado hakikatnyo lah lamo ado di tanah Minang, tapi jauah labiah indah dan langkok karano datangnyo dari Allah, Zat nan Maha Sempurna. Sabunyi balain sabuik, sawajah batuka namo, yaitu akhlak, nan aratinyo budi. Sabagaimano sabda Rasulullah, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Dan bak malacuik kudo tajun, takayuah biduak ka ilia, baitulah parjalanan awal Islam di tanah baradat ko. Memang salah satu misi Rasulullah untuk manyempurnokan paradaban manusia sapanjang zaman. Mako diturunkanlah baliau di masyarakat nan paliang bobrok di maso itu, bangso Arab jahiliah. Sabananyo, kalau pangartian jahiliah itu adolah bodoh, mako sacaro harfiah urang Arab sabalun kadatangan Islam bukanlah masyarakat bodoh. Kabudayaannyo tamasyhur di timur dan di barat. Pardagangannyo maju, ilmu filsafatnyo tinggi, pamarintahanyo taratur, dan seni sastranyo mangagumkan. Mereka kayo dengan ilmu dan materi, tapi miskin dengan akhlak. Martabat parampuan diinjak, dilecehkan. Gadih-gadih rancak dianggap komoditi barang mewah nan diparabuikkan bangsawan-bangsawan Quraisy. Parang antar suku nan barawal dari masalah cewek acok tarjadi, sahinggo parampuan dianggap pangka bala ulu panyakik. Dek sabab karano itu, satiok padusi nan layia dibunuah atau dikubua iduik-iduik. Martabat urang awam ndak labiah dari taranak nan dipajuabalikan dalam suatu sistem parbudakan. Sia bagak, sia di ateh, nan kayo mamacik dunia, nan bodoh makanan cadiak. Urang mancari parlindungan bukan ka Tuhan, tapi ka tukang-tukang ramal, ka dukun-dukun. Pendek kato, singkek rundiangan, bangso Arab jahiliah adolah simbol masyarakat biadab sapanjang sajarah. Kamarilah Nabi diutuih. Malalui pribadi dan gaya iduik Rasulullah, sungguah banyak suri tuladan nan jadi contoh umat. Tutua kato, laku parangai, bahkan diamnyo sajo pun jadi pedoman urang banyak. Malah sajak remaja bujang tangguang, Muhammad itu terkenal jujur, saulah dan bijaksano, sahinggo beliau digalakan dengan Al-Amin. Dalam jihad reformasinyo, baliau dan umatnyo salalu dimusuahi bansonyo sandiri. Diancam nak dibunuah, diteror, diintimidasi, diboikot, bahkan dikanaikan embargo ekonomi dengan larangan manjua bahan makanan. Sahinggo ndak ado jalan lain kacuali maninggakan kampuang halaman, bapisah jo nagari nan dicinto. Tapaso hijrah dari Makkah ka Madinah. Tapi sasudah sukses di parantauan, ilmu banyak bando pun lai, pangalaman lah sarek pulo, dan nan pasti iman dan takwa makin mapan, mako baliaklah baliau jo rombongan malanjuikkan bangkalai alun sudah. Kalau manuruik kato nafsu, sinanlah utang balansaikan, piutang batarimoan. Kasampatan mambaleh dandam, manumpahkan sakik ati kabake musuah dahulunyo. Tapi dengan katinggian akhlak Islam, dek Muhammad urang babudi, musuah-musuah lamo pun dimaaf, dilinduangi. Malah jagoan dan tokoh masyarakat Quraisy nan paling jajok jo Rasulullah, Abu Sufyan namonyo, dihormati hak asasinyo, dianjuang-anjuang martabatnyo. Takalo pasukan tempur Islam mamasuki kota Makkah, mako kalua pangumuman Nabi, bahwa untuak mancari kaamanan supayo balinduang ka dalam Ka'bah atau ka rumah Abu Sufyan. Allahu Akbar. Kaum fukaha mangatokan, "Khairun nas man yanfa'un nas." Aratinyo, sabaiak-baiak manusia adolah yang bermanfaat bagi manusia lainnyo. Mukasuiknyo iyolah, kehadiran kito dalam masyarakat andaknyo manjadi sitawa sidingin dek urang banyak, mandatangkan ketentraman, mambawa barakaik nan bak umpamo payuang panji tampek balinduang kapanasan, bakeh bataduah kahujanan. Kok kusuik sato manyalasai, tibo di karuah mampajaniah, parang mucok sangketo abih, nan senjang diluruihkannyo. Walau basilang karih di lihia, baliak batimba baji makan, nan bana disabuik juo. Qulil haq walau kana murran. Katokan nan bana walaupun paik. Sabaliaknyo, manusia paliang cilako adolah urang nan manjadi silang kaneh, kacang miang dalam nagari. Resah masarakaik dek lakunyo, kambang maksiat dek ulahnyo, batabua fitnah dek muluiknyo. Sainggo kok nyo mati urang sujud syukur, badarun tapuak bakuliliang, batu mejannyo diludahi, jo pilatiang masuak narako. Baitu Islam mamparkanalkan akhlakul karimah, budi nan baiak baso awaknyo. Iko satu mato rantai nan mampatamukan antaro adat jo Islam. Itu ciek. Nan kaduo, faktor nan manjadi ruweh panghubuang syarak jo adat adolah parsamaan pandang tantang paranan akal dalam kahidupan untuak mamiliah antaro elok jo buruak. Adat Minangkabau mandidik urang Minang dengan mampagunokan akal pikiran. Kunyah-kunyah sabalun dilulua, gamak-gamak sabalun dipacik. Usah satu duduak, satu maunjua, satu tagak, satu balari, dahulu patuih dari kilek. Mukasuiknyo iyolah, barang sasuatu handaklah dipikia masak-masak sabalun maangguak atau manggeliang. Kok urang mangatokan elok, baa eloknyo? Elok kato mamak alun tantu elok di kamanakan. Pareso dulu. Laikoh bananyo manahan bandiang, luruihnyo barantang banang, patah dimakan siku-siku. Diteliti, dinalarkan dengan akal sehat. Patuik alah mungkin tabao, sinanlah baru baiyokan. Tapi kalau nan bukan nan nyo sabuik, nan salah dibanakannyo, walau dari sia pun tarabiknyo, musti ditulak matah-matah. Ndak ado istilah nirimo di kamus adat. Sifat malelo ndak dikenal taradok pambangkangan dari pangulu, kalau nyo salah. Untuak itu, paralu bapikia kritis, arif, dan tanggap dalam satiok masalah dan tantangan. Talenggang biduak di lawik, arek-arek pagang kamudi, pandai batenggang nyarumik, sinan bamain aka budi. Iduik baraka mati bariman, baitu baso populernyo. Adat manyuruah mampagunokan aka. Islam agamo urang baraka. Mako batamulah rueh jo buku, bak punco masuak ka ulu, elok tibo rancak pananti, lah samo santiang kaduonyo. Minangkabau manarimo Islam jo suko hati. Baru duo. Nan katigo, masyarakat Minangkabau dari dulu sampai kini ndak pernah mengklasifikasikan manusia. Ndak dikenal kasta-kasta nan mambedakan martabat hino atau mulia. Ndak ado bangsawan badarah biru, ndak ado ningrat katurunan rajo. Pangulu dihormati karano jabatan, bukan karano gala datuaknyo. Itu pun ditinggikan hanyo sarantiang jambo-jamboan, didahulukan cuman salangkah tungkai-tungkaian. Aratinyo sabateh manuruik anggo jo tanggo sapanjang wewenang nan diamanahkan kaumnyo. Isuak baliau mangulipah, kok camat alah pensiun, tantara lah bebas tugas, nyo baliak jadi rang darai. Duduak samo randah, tagak samo tinggi jo masarakaik di nagari. Nan dianjuang diamba-amba hanyo niniak mamak, tapi anak bininyo, dunsanak kamanakan atau konco palangkin sakalipun, tatap sajo urang biaso. Ndak ado tampek nepotisme di Minangkabau. Bahkan pamimpin tauladan hanyolah nan basifaik mamandikan kudo tajun dahulu masuak aia, bukan co mamandikan anjiang nan mamarentah dari tapi. Jan diarok mantang-mantang awak kapalo desa ka disambah dek urang banyak. Indak ado curito rakyat ka marungkuak-rungkuak, mambungkuak mananti titah dari baliau. No way, kato anak mudo kini. Dalam forum batagak pangulu, sarumah urang lah maangguak, tapi ado surang anggota kaum nan manggeliang, mako itu namonyo rantiang badatiak murai bakicau. Alun ka tasisik karih di pinggang, alun balewakan ka nagari, panobatan pun ditangguahkan. Musti digiliang dulu sampai bulek, nan buleknyo indak basagi, sinan lah buliah digolongkan. Kok picaknyo indak basuduik, barulah dapek dilayangkan, baitu adaik nan balaku. Tibo caro balapo nasi, sajak nan dari induak samang, tukang hidang, tukang balanjo, sampai kapado tukang cebok, sadonyo dapek bagian dek inyo samo bajariah. Tantu sajo tibo di jatah balain-lain, gadang kayu, gadang dahan, ketek sanduak, ketek pangadang. Itu manajemen ala Minangkabau. Samo hak, samo kawajiban. Baitulah susunan aturan Minangkabau sajak dari datuak nan baduo hinggo ka maso bundo kanduang sampai kini baitu juo. Barangkali ikolah biang demokrasi nan dipakai negara-negara modern maso kini. Mako, Islam pun datang mambawa azas parsamaan. Rasulullah mangatokan, "La fadla li Arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa." Tidak ada kelebihan bangsa Arab dari bangsa lain kecuali takwanya. Ndak ado penganut kelas dua. Ndak pernah ado golongan elit dan istimewa dalam Islam. Sadonyo samo. Sia nan datang dahulu ka musajik, inyolah duduak di muko, walau baliau tukang rumpuik. Dalam manunaikan ibadah haji, sadonyo diparlakukan samo. Kok sa'i samo balari, tawaf samo bakuliliang, pakaian samo tak bajaik. Baitu si hitam kalek dari Afrika, baitu si mato pitok dari Tiongkok, baitu juo banso Arab rang kampuang Nabi. Sadonyo samo. Jo masalah hukum pun saroman sajo. Nan salah tatap ditimbang, nan barutang tatap mambayia, hukum kisas tak pandang bulu. Sahinggo Rasulullah sampai mangatokan, "Walau nan mancuri itu si Fatimah anak kandungku, pasti akan kupotong juga tangannya." Baitu tegasnyo parsamaan hak dan kawajiban dalam Islam. Tantang hal parsamaan ko, Nabi pernah ditegur oleh Allah sahinggo turun surah Abasa. Pasalnyo dek Nabi indak malayani tamu dari gurun, seorang buto banamo Ummu Maktum. Waktu itu, baliau sadang manarimo tamu penting, yaitu tokoh-tokoh masyarakat Quraisy, sahinggo kadatangan urang Badui itu kurang ditanggapi. Dalam surah Abasa ayat 1 sampai dengan 3, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abasa wa tawalla, an ja'ahul a'ma, wa ma yudrika la'allahu yazakka." Dia, Muhammad, bermuka masam dan berpaling. karena telah datang orang buta kepadanya. Tahukah engkau, barangkali saja ia ingin membersihkan diri dari dosa. Itu bunyinyo ayat Al-Quran surah Abasa. Kini duo hukum basuo. Sairiang batuka jalan, tujuan samo saarah, saiyo balain sabuik, mukasuik nan bana juo. Itulah inyo adat nan lahia di ranah Minang jo syarak nan datang kamudian. Lah bapadu manjadi satu bak kuku lakek ka dagiang. Ado urang mangatokan bahwa adat Minangkabau samo sakali indak dimakan logika. Papatah patitihnyo ndak masuak aka. Katonyo, hanyolah urang bodoh nan baguru dari alam, sabab sifat alam itu statis, bukan dinamis sabagai daya nan mampu marangsang naluri manusia untuak barsikap kreatif. Lai ka mungkin, katonyo, lai ka mungkin manyuruah ingek-ingek nan di ateh nan di bawah ka maimpok? Bukankoh hanyo urang gilo nan mangapiang janjang ka patanak? Sia nan ka picayo kalau dikatokan nan tagang baleo-leo, nan kanduang badantiang-dantiang? Lah nyato nan banyak nan makan tampek, tapi dikecekkannyo duduak basamo balapang-lapang, duduak surang basampik-sampik, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Apo lai kalau tadanga dinyo pantun papatah nan ganjia-ganjia. Umpamo, jikok dibalun sabalun kuku, kalau dikambang saleba alam, walau sagadang bijo labu, bumi jo langik ado di dalam. Mustahil. Atau siculiak batali banang, tabang mambawo paso-paso, satitiak aia dalam pinang, sinan bamain ikan rayo. Nonsen, katonyo. Apo, Mak? Iyo ndak masuak aka. Cubo ulang Sutan bapikia. Kok alun juo tapikia, pikia-pikia sakali lai. Kok indak juo tapikiakan, tando Sutan kurang pikiran. Eh, sasek. Kurang mamikia, mukasuik ambo. Alun sanak pandanga. Kok angku sato sapandapek, mako angku lah samo binguang jo baliau. Sabab aka nan ado dalam batin indak manggarik maranuangkan. Atau satidak-tidaknyo sikola angku randah satingkek SD. Karano anak SMP pandai mambaco nan tasurek, murid SMA lah bisa mambaco nan tasirek, sadangkan mahasiswa pandai mambaco nan tasuruak. Kok kayia panjang sajangka, usahlah lawik ka diadang. Mungkin awak manjujai nan tak pandai, dikatokan paja tak panggalak. Mangalah kaco ka dipacah, lah nyato awak buruak muko. Adat Minangkabau itu justru mahaja urang bapikia, manyuruah cadiak, manyuruah pandai, mandidik umatnyo mampagunokan akal rahmat Tuhan. Mako datanglah Islam mangabakan peranan akal dalam iduik manusia, bahkan agamo itu hanyo untuak urang nan barakal. Ad-dinu liman aqal, la dina liman la aqlalah. Agama itu untuk orang yang berakal, tidaklah agama bagi orang yang tidak berakal. Hadis riwayat Muslim. Banyak sakali ayat Quran dan hadis Nabi nan manyatokan bahwa akal adolah unsur pokok dalam kahidupan. Hanyolah akal nan mambedakan antaro manusia dengan makhluk-makhluk Allah nan lain. Manuruik hukum Islam, anak-anak dan urang gilo dibebaskan dari doso. Malah urang mabuak nan kahilangan aka samantaro pun tidak ditarimo salatnyo. Baitu pun taradok panjabaran akal nan dikatokan nalar, marupokan parintah langsung dari Allah atau malalui karakter Rasulullah. Antaro lain tasabuik dalam salah satu ayat Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal arda wakhtilafil laili la ayati li ulil albab. Sesungguhnya kejadian langit dan bumi dan pergantian siang dan malam telah menjadi pertanda bagi orang-orang yang punya pikiran. Acok bana Tuhan manggugah hati manusia untuak berpikir. Saumpamo, "Afala ta'qilun, afala tatafakkarun, afala ta'lamun ya ulil albab," dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Pernah pada suatu operasi militer, Rasulullah memerintahkan pasukannya istirahat di lereng sebuah bukit. Mako manghadap seorang sahabat kepada Nabi banamo Salman Al-Farisi. Beliau menyatakan keberatannyo, sabab tampek itu ndak aman dari sarangan musuah nan mungkin datang dari puncak bukik. Spontan baliau sabagai panglima mamarentahkan supayo pindah ka tampek nan labiah strategis. Walaupun Rasulullah seorang komandan, tapi indak gengsi manarimo saran dari anak buah dikaranokan Salman bapikia logis tantang kondisi medan nan memang kurang manguntuangkan. Di siko akal nan berperan, bukan status. Dan Nabi sangaik manghargoi kritik dari prajuritnyo sandiri.